Ағбандағы Чиңіс культура кінінде пос киреенең айғасчатхан улусха азых ізіктер кӱні иртті. Идінҷектернің пӱӱлгі пу халғанҷы чилі. 2018 чылда республика кінінде «Партнёрлар тоғазығлары» тіп проект чуртасха кирілген. Аны хоостыра постың опыдынаң ӱлескеннер городтағы пай опыттығ кӱстіг предприятиелер ээлері. Оларның пірсі «Малинники» компанияның устағҷызы Татьяна Тутачикова. Ол Ағбандағы кондитер фабриказында ӧӧн технолог полған, анаң сладкарницаны асхан. Амды аның пірігізі 400 аймах тадылығ паза татхыннығ ниме сығарып айғасча. Татьяна Александровна позының паза предприятиенің ӧзізін чыл сай сизінче. Паза пір улуғ идінҷек Андрей Полищукка рынокта постың орнын табар ӱчӱн аймах пиріктерні тобырарға, кӧп ниме ӱгренерге киліскен. Алҷаастар кӧп полған, ӱлескен ол чыылысхан чоннаң. 2014 чылда ол оолғынаң хада «Полка» тіп интернет-магазин азып алған. Че улуғ нимес городта интернетке кӧп кізі кірбинчеткеннеңер, аны тударға сидік полған. Ол парыс ағылбаан, хорадығлар ла иділген. Анаң пірдеңе идінҷек «Вкусная история» таңмалығ табырах пызырҷаң ас-тамах сығар сыххан. Че пічікке аны кирерге киліспеен. Андағ марка ол туста садығда пар полған. Амды Андрей Полищук «Богатырский вкус» фирманың паза «Воскресенский теплицаның» ээзі полча. Улуғ идінҷектернің опыты тоғысты наа пастапчатхан улусха уғаа тузалығ полды. Амды олар город чуртағҷыларына паза аалҷыларына наа чылға аймах сыйыхтар тимнеп салдылар. Оларны чон хайиина сығарғаннар.